Our President, Azubala Malawi, Colombia, 16 September. His Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika. The Honorable Wamaiwatu, Professor, former First Lady Professor Edward Mutharika. The Honorable VP Alaji Mawawasa Poma Mate. A present the Grand Banwe. Now the Antosan Babana, Yafatiano. Ampia, Alanisida, Kurazia Hatatu, Kamasahula Hatatu, Alanisida, Praskatika Chipa, Kamasahula Chipa, Alanisida, Kumafazata, Baba, Mumusindino, Kana Ibu, Kana Promosi. Mrudishe mafuta mdogo nao. Sio mkambi bwana. Sakana mkubango sio. Kala baba. Promosi bado. Apita moja. 1 minute tuone na Suleiman 1 minute. Kipi wale? Investor sana. Amena bwana pano. Wina yese. Aibika jana mama gatati. Ayese jana mama gatati. Kipi waya. Gatati waya. Amani waya. Nifuso waya. Bwana Mosa kujelesa ni. Ninafuna ndikutokozani kwa mbili. Leo patuluka kubwera kusatuona. Bwana menadambira kuyenda mamawa. Ninafuna ndiauze antu. Kusala pa times. Ine ndatopa. Umabwana sumuna topebe. Tibibi wale. Bwana ino munachina kutumisirwa ndi Mulungu. Mawanga mali za Bwana. Mafuna ngauza chikangawa. Nakale mukuti manga. Nakale mukuti pa. Chimene ife tikufuna. Tikufuna mafuta ma filling station. Chimene ife tikufuna. Tikufuna chimanga kwa dimagi. Chimene mawe kufuna. Afuna fertilizer uchipa. Mawe kufuna mafara kusipatala. Bwana songana wanu umatanyadina kwa mbili. Antabela pano wa Bwana palibe lole yenye mwa mtu wa mosi. Palibe wakao 2000 Bwana. Chikondi chotokera pasi pantima. Wina afune, asafune. Achakwera. Musimupe mawawa. Pa 16. Utuuge. APM wa kubara kuzalea kumpanda. Kibibi waye. Apika waye. Kibibi waye. Yana kisa kujera ni tawi ya andu malawano. Unadondu wa utari.
ama nilongoneza ba vipi kujamba fuda kupanga tatu wewe akupasa microphone bibi wewe baba ani Nazara Suleiman tose kufuna jawa ite tufuna mitego ya vitu isike kama ikazikike kama tukufuna fere kizikarepo kwa nini mapita kusasazika kuzipita kuno bwino kufuna profesa hata bila mtangazaji wani kwa president fanya ntawi kupasa ni kuti muyangule kwa Malawi amenali pano kuno kubangwe ngataka kuvutika kuweza kubangwa kuvutika kimanga pano nyipasema tesauza kwacha utabandi kula tumbo la kimanga palibe amena kudia dadi pa 16 September Jamamba ata tutakuwa ndio ndukubangwe maulenu ayakule na ndwane ukubangwe Fulani, Happy New Year. Fulani, Chakacha 2025 Tamwino. Everybody, ile ndio sana wakambi kubuya kwa bangwe. Kufaine simulendo kurai. Marumeanga apida chingwao ame arandisha David Oye Marumeanga Amea Nishana Pizza Alakakuro Kubangwe 50 years Ndipo Atamaria Ilaika Kuro Kubangwe David Oye Toto Nikabra Kubangwe Limada Buyaso Kumusaba Yanga Joto ndio sana kwa mbili kuli manyanira wali kulo Yesu yibanji kubabe kuno Yesu tukwenga Yebiroye Musa Dandaule atoka kwa September 15 Bila kuno Kujini kona ibasi Kuticheze pamono Kama kanhaita Unabia 2019 Pano background pano Nandi angia Wao nyingi Ni polisi wa kwambili Leo nito panga kwambili kuona unyinyi ogoso 1 kilomita kupita huko antu kumaso
maswali kiomela zodabusa kwambiri. Imene ndi ntchito ya Chauta. Ilaini hai Chauta. Mulungu alemekezeke. Jimmy oye! Jimmy oye! Mulungu amukuziwa kuti ndavumira kuindima nsenzero chino. Ine ndavumira kuimba chifukwa ndifa ndipulumutse dziko lino. Dziko la Malawi lili pa moto. Dziko la Malawi lavutika. Wapya kwambiri. Kwaso dziko la chisoni kwambiri. Ena ananena aku Ulaya kuti pamaiko 193 dziko lapansi anthu aku Malawi ndi amene achisoni amamva chisoni kuposa dziko lonse lapansi. Kuti woye ine ndisimikizike kuti pa 16 Septemba chisoni chimene chidzatha. Kuti woye mudasangalala bona la nkhandwe yatikuitofaso pano wathamangisa septemba 16 ndidapita kuja funga municipales tatongula makhomo waula kuti tulukani Ilinoye udine sabandi kuoa Ilinoye Omakudi Viteke Yekudonse mlembese Monse mlembratu ya kukuya mlembese Komaso nonse muzagote Pepa ijamisunge Musakulishe ai Santa Muisagesi mudabota, Tambrasego, Joncho, Tiguitasego, Utipani, Pulipino, Monsa Quino, Tomasco Antambiri, Amea Soka Mutipani, Acubera, and then the boy, Nilo, Sequian, Bodility. Wani kumuzi kwanu Mawalipo Hasani lipo Musaba wetu kambi Omariza Jinelezi Udine Didikisoni kambi Omaswa ndiwokwia kambi Ine ndiwokwia Boma limene la MCP. Boma la MCP nikumanga kwanga wopala chifukwa. Musiye zimenezo. Musiye nkhanza. Antena Musego region ayigize kwanje kukhaba anthu omosamangaya. Maisha DPP umwe akula takukhosomola akukumanga yemerezo tisiye komaso goma la MCP lisiye kuti sikulina adakhala former government indakhala zimene sikulina Kazimezi Yemu Tengere Sijana Zambi Ni Abon Kubiroye No Bambiri Kudimandira Andira Kizabula So Kampeni Karamba Onoa Sebende Guino Kumei Matokera No Bambiri Nilifuata chikoni chanu, ziko